Tshav ntuj nrig kho siab kawg nkaus. Hnub no rov qab tuaj nuv ntses, nuv ntses rau nram ntug dej Thab Les na. No no kawg nkaus. Tej niag tauj tej ntoo no mas tuag tas li lawm, tuaj daj rhuv xwb, tsis muaj txog ib ncag nplooj ntsuab li lawm na. No kawg nkaus li lawm na, no no kawg nkaus li. Lam tuaj sim nuv ntses xwb, ntses puag tom txhua xyoo peb kuj tuaj nuv puag tom thiab tiam sis tsis paub xyoo no tsis tau tuaj li, nyuam qhuav tuaj thawj thawj hnub no xwb. Cov puag tom li na. Nej pom no yog Fab Kis lawv tej tshav nees. Fab Kis yog ib haiv neeg nyiam caj nees kawg nkaus, lawv yug nees coob kawg nkaus li na. Yug nees rau ntawm tej ntug dej no du lug cuag nej pom no xwb. Tej tshav no ces nees nyob thiab kauv mos lwj npua teb thiaj nyob xwb na. Fab Kis teb no muaj kauv mos lwj npua teb coob kawg nkaus li, ces lawv nyob ntawm tej vaj nees no li. Tej no pom no nyob nyob du lug lug tej no xwb. Xiam tsaus ntuj los yog thaum sawv ntxov ces yeej pom kauv los yog mos lwj nkag ntawm tej no xwb, tiam sis tsam no tav su lawm, lawv khiav nkaum tag lawm xwb. No kawg nkaus li lauj, hnub lam ci ci no xwb los yeej tsis hnov sov li na. No kawg nkaus li. Xyoob ntoo ntseg nplooj tag, tshuav cov ntsuab ntsuab tom no yog thuv lawm xwb. Thiaj tseem muaj nplooj ntsuab ntsuab zoo li tej nej pom no xwb. Dua li ces yeej tsis muaj ib tsob ntoo twg muaj nplooj ntsuab li lawm. Yus xav tias tej xyoob tej ntoo xyov puas ciaj tau lawm, tiam sis txog ntuj caij ntuj sov nws kuj rov hlav nplooj suab xiab tuaj thiab. No no kawg nkaus, sab hauj lwm lawm ces lam tuaj ncig ua si, nuv ntses ua si lawm xwb. Nyob Fab Kis teb no thaum no mas no kawg nkaus li, tab sis thaum sov mas sov kawg nkaus li thiab na. Lam tuaj ncig ua si nuv ntses ntawm tus me nyuam dej no lawv ceev nram Thab Les los. Ntses coob kawg nkaus li na, ntses coob thiab ntses loj tshaj plaws nyob Fab Kis teb no. Peb tuaj nuv txhua zaus mas laib ntses pas nais thiab muaj ntau ntau hom ntses kawg nkaus li. Laib cov muaj xya yim kis lus los yog peb plaub caug kis lus yeej muaj li thiab. Tuaj nuv txhua zaus yeej laib, tsis paub tias zaum no saib puas laib no no lawm. Tsis paub tias xyov puas tom lawm thiab na. Ntawm tus niag dej no, lawv ceev nram Thab Les rau nkoj no mus xwb. Tuaj nuv ntses hauv no, ntses dej qab ntses na. Tus nej pom tim no yog ib tug nas dej na. Cov nas dej no nyob Fab Kis teb no coob kawg nkaus li. No npaum cas los lawv yeej tsis paub no txog li, lawv nyob hauv dej no thiab no npaum cas los lawv yeej tsis tuag tau li. Lawv nyob zoo li no thawm niaj thawm xyoo na. Nyob hauv dej thiab ho nyob nruab qhuab thiab na cov nas no na. Tawm cov noj nruab qhuab no tau thiab nws ho mus nyob hauv dej los tau tib si thiab. Cov nas no peb tsis paub hais tias nws lub npe hu li cas li. Peb tsuas paub lus Fab Kis xwb, tsis paub lus Hmoob hais tias nws Hmoob ho hu nas dab tsi li na. Nws nyob hauv dej thiab ho nyob nraum nruab qhuab, nws noj tauj thiab noj nroj nraum nruab qhuab ces nws ho los mus nyob hauv dej thiab. Zoo li qhov nej pom no nws tab tom tawm yog noj. No no kawg nkaus, lawv tsis muaj dab tsi noj li lawm, lawv lam noj tej niag kav tauj qhuav qhuav rau vos tim tej ntug dej zoo li tej nej pom no xwb. Nws tab tom nkag rau tim lub hauv paus tauj no xawb tauj noj lawm na. Noj tauj co co tim hauv paus tauj no lawm. Tso nej saib li no xwb, ib pliag nuv tau ntses mam li thaij rau nej sawv daws saib nawb.